Talerpimmut. Timersuut immikkuullarissoq Issittormiut unammiuaarutigisartagaat. Sami. Imminut unamminermik timersuutaasartoq ukiuni 20-nngulersuni Qaqortumi ingerlanneqarpoq. Arctic Sport Qaqortoq uani aallakaattami paasisassarsiorfigissavarput. 2008-mili peqatigiiffimmut tassunga suleqataalersimasoq. Medaljiannallarpassuaq ajorsartoqarneq ajor. Kingornalu peqatigiiffimmi siulittaasutut ingerlalersimasoq. Pingasut panikka. Emilia Abelsen 50-inik ukioqangajalerlunilu timersuummut tassunga timersortalerpoq. Taamani eqqaamavara tassa taamani pikkorissarpugut 2017-imi siulersuisuni tamakkuninnga tunngasuni. Taava tassani arpattaaqattaarluta taava misilitsitaaqattaarata oqarpunga tassa uanga misiliissuunga. Aamma taamanikkut meeraannaapput. Sungiusaasut marluk inersimasut taakkeqqaanni sinneri meeraannaapput. Kisimi inersimasortaavunga. Amerlanngilagut. Eqqaamaqaara. Taava tassani unammiartortussani ilanngunneqarpoq. Taava sumut unammiartorpit? Ilulissani unammiartorpugut. Siullerpaamik unammeqataagami Ilulissaniippunga. Timersuummut aatsaat taama pikkunartigisumik tassani. Meeqqakka tassani timersortarput ukiuni arlalinni. Taava kisianni timersuut pikkunangaarmat GM-ip ingerlanerani isiginnaarniarlunga qasseriarlugu qissisartarpunga. Siullermik siulersuisuni orninneqartarpunga. Suu ajortoqarpa, susoqartoruna. Qissisipiloortarama tassani pikkusunnikuunermik. Tassa taamanili ilaasarpunga. Meeqqat niunsit tapersiillunga ilaasarpunga. Emilia sisamanik meeraqarpoq. Ukiorpassuarni meeqqani pingasut inuit pinnguaataanik Arctic Sportsernermik aallussineranik tapersersuisarsimavoq. Panikka pingasut peqataasarnikuupput. Taava nukarleq Nuummiinnikuulluni uninnikooriarami. Siorna akilli aamma ilaavoq. Kisianni tassa meerartaarami aamma massakkut uninngagallarpoq. Taava angajulleq seeqqulluni aamma dommerini ilaasarpoq sungiusaasuulluni. Ukioq 2000-ip aallartilaarnerani Emilia Paniata Boothip timersuutaani Qaqortumi aallartimmalli timersuutigilersimavaa. Talerpimmut. Taamanili aallartinnertik ima eqqaamavaa. Taamani Helga Nielsen sineriammi ujaaseqattaarujoorluni misiliititsisaqattaarami. Taava Arnajaaq taamani maaniikkallarmat. Timersortarfimmi eqaarsaaqatigiilluta pissittaartikkamik nalivillugu sunaanersoq. Taava imaalereqattaarpaatut ikiliartuaarluta. Taamani ikiliartuaariarluta Arnajaaq marluinnanngorluta naggataani nukappiaq aamma allallu qullariartuaarunnaartoq. Sunaaffa two footinngikkutta one footerluta. Taava tassani piukkussaalluta sungiusagaalerpugut immikkut Arctic Winter Gamesimut. Paasimasaqaavinnat Arctic Winter Gameseriarpugut nalillugu qanoq annertutigissuliaq. Boothilli Arctic Sportsimi pinnguaataasartut arlalissuit ilikkarsimavai. Arctic Sportsi one foot high kick, two foot high kick, Alaskan high kick, triple jump, Pakassummi. Taanna Danique Gamesimi. Kalaallit aamma pinnguaataat ilannguttaartut GM-imi unammersuarnermi allaasarpoq soorlu niorminnikuuvugut kalaallisut noqqoruunerit, arsaaqqat. Atia puigorpara triple jump aappaa imaaleerluni. Taanna, taava Danique Gamesimi assasorleq, qiterlerminneq. One hand reach-ikkeqariarama aamma Arctic Sportsimi. Orpissuaq, snow snake, eqitakkit. Kisianni pinnguaatit amerlasuukuluupput. Maani misilittartarpoq, misilittarujuuginnarli. Makku qingarminnikujuit. Naluara arlaat misilikkusussaneraat takutillugu. Nuannertukuluugama. Puuti 2002-mili 14-iinnarnik ukioqarluni siullermeerluni Eqalunni Nuummilu Arctic Winter Gamesertoqarmat Eqalunnut unammiartorpoq. Misigisassallu allat alutornartut misigisaqarfigai. Taanna siulleq meeraanermut tusaamanagut Arctic Winter Games sunaanersoq peqataavugut. Immaqa imatut unammersuarpallaarunanngilagut, ullaakkersiitinik alutorsarluta makku filminik ullaakkersiitigisartagai. Taava bussit taakku sungaartikasiit filminik atuarpussiinik. Taava taamani qassinik ukioq 12, mata? 14-inik ukioqarama, suli iluamik tuluttoorsinnaanngilara suummi oqaasiaqqat kisimik nalunagit. Taava timitaatigut kommunikationermut qanoq taassuma. Taamaasereerneq, immitsinnut taamatut pinerulluta, paasilaarsinnaalluta akerpiarsinnaanata. Taava pinnguaat arlallit pinnguartitsisaqattaarluta arlaannik sammisaqarluta soorlu ila unammigiat tamakkerniarsaripajaarluta ingammik inuusuttortaat tasiortikkiarlugit ilatseqattaarlugit taava ilaajartittaarlugit sipitooreerluta arlaannik sutitsisaqattaarluta taava soorlu nuannaartorisanittarluta assigiinngitsunik pissinnikkaanni soorlu taamatut. Taava nutaarsiassatigoortarluta unammigiarniaraluit soorlu. Nuannisarratingaarama uffa imminut unammeqatigiit ataatsimoorluakuloorluta. Timersuut tassa meeqqakka timersuutigisarpaat alakkarneq ajorpakka kisianni aatsaat tassani GM-imi iluamik isiginnaarlugit qanimut peqataaffigisaqattaarpakka kisianni imatut annerusumik imminut pinngilanga kisianni tassani isiginnaarlugit ingammik meeqqat inuusuttuaqqat arnat taakku aamma akilliliarat taamani ingerlalluarluni pikkunarnermut. Imatut taasassaanngilaq pikkunaak kisianni tassa pikkusunnermut ilaatigut tassa tupinnanngitsumik uannut qissasipiluaqattaarnikuuvunga taamani kisianni tassa imatuanngitsuujormillunga kisianni nuannisarlunga. Puuti Mikaelsen maanna annermik sungiusaaneq ingerlataraa atuagarsernartoqarnersoq apeqqutigaara. Ukiorpakulu ingerlatarinikuugakku imaattukulu atuagarsornertaqanngilaq, ataatsimoornerit assigiinngitsut soorlu meeqqat eqaarsaaranngaanniit pissisai imaluunniit pinnguaatersornerit, unammissutaasartut immikkut sungiusarluarnerulaarlugit pinnguaatit, qanga kalaallit pinnguaatit amerlasuukuluugamik. Taava taakku misilittartilaartarlugit soorlu qingarminnerit tamakku soorlu takuarput unammissutaanngillat kisianni qanga pinnguaataapput. Eqitat assigiinngitsutigut atorneqarsinnaavoq unammissutit kisianni ataasiinnaavoq Arctic Winter Gamesimi taanna nikivilluni tunilluni. Sanileriilluni aappaa illuanut, aappaa illuanut. Taava kalaallisuut ingilluni uunga. Aamma allatut atorneqarsinnaarujussuaraluarluni kisianni unamminermi ilaanni ajorami itisilerpallarnani pinnguarniutigalugu assigiinngitsunik taamaattunik misileraartitsisaqattaarluni atuagarsunngikkaluarluni. Taava maani unammersuarnissaa aamma aaqqissuullugu aallartissimavarsi iluatsilluarlugulu siorna 19-imi. Siorna tassa 2018-imi Uummannami GM-eratta tassani aperitippugut perusunnersugut GM-ernissamut 2019-imut. Nangaariarnanngitsumik pilerillutsigivarput. Aamma qujanartumik siulersuisoqatigiit ingerlalluarluta tassami sukataarluta ingerlalluarpugut. Taavalu aamma naammassilluarluni unammiartortut iluarusullutit qujanartumik. 2019-imi Qaqortumi inuit pinnguaataanik nuna tamakkerlugu unammersuartoqarpoq. Unammersuarnermit takusaqalaassaagut. Uummannammeersoq arnaq inuusuttunnguaq Petra Amussen 2 meter 10 pissikkaa takussavarput. Qungassi. Ilaasortaqarniarneq, tassa oqarputit taama 2017-imi aallartikkavit ikittunnguusut meeraanaasut. Maannakkut amerlatsinnikuuvusi takusinnaavara. Ja, tassa qujanartumik aamma tassani meeraanaanerunnikuullutik angajoqqaat tassani aamma tapersersuinerullutik ilaasalernikuupput arlaqartut. Qujanartumik. Immaqa tallimat arfinilinnut taasinnaavakka angajoqqaat. Imatuunngitsoq meeqqat taama amerlatigisut. Kisianni aappariit ilaatigut aamma tassa sungiusaqataasarput massakkut. Angajoqqaanerupput. Meeqqaminnik tapersersuillutik. Angajoqqaat meeqqaminnut tapersersuisut ilagaat Bibiane Uialu Rene Josefsen. Qaqortumi 2019-imi nunatsinni pissartanngorniunnerup ingerlanneqareernerata kingorna ilaqutariit timersornermik aallussilersut. GM-erteqareernerata kingorna nukappiaraq tamaanngartalerusukkut siullermik akilliuterput Katrine tamaani unammeqataasaraluarami tamaaniittarlunilu. Taava imaat qanoq peqataasarunnaarnikuugaluartut maannakkut, taava kisianni nukarleq GM-erteqareernerata kingorna maanngartalerimagami. Taava kisianni aamma oqarluni anaanaga aatsaat peqataassaguni nammineq peqataasalissallugu. Angakkoq. Sungiusarniarnera imminut oqigeqqaartariaqarpoq. Balance nassaarisinnaagaanni. Siumut ingerlaarpugut, siornatigut timersuutinik soqutigisaqarnikuunngikkaluaratta. Taava malunnarpoq ilagisarnerani imaat qanoq ilikkariartuaraat sunaanersoq taaguutillit timersuutillit. Uagutsinnut isumaqaqaaq meeqqat, ilaa meeqqat soqutigisai siullermik tassa aallaqqaammut ingammik akillit maaniimmat. Siulersuisuni kisimi ataatsimiigiaannartarluni timersortulluunniit takussanagit, taava maannakkut isumaqaqaaq peqataasarnissarput. Ingammik sapaatip akunneri marluinnaagami. Aamma maluginiarpara soorunami unammersuarniugaluarpoq, unammersuarneq. Kisianni ikioqatigiinneq atortorujussuugaa aamma timersortartartut akornanni. Tassa taanna tarnera allaanerpaat uanga isigigakku tassami qanoruna. Soorlu timersortartut allat imaluunniit arlaat susoqaraangat oqartarput akeraq. Uanga taanna nuannarinngissorlu. Ila unammeqatigiittarami imaluunniit imminut unammilluni. Taava ila akeraq ajortuliortoq soorlu taamatut. Taava kisianni Arctic Sportsimi pingaartittukuluusarparput unamminermi, imminut unamminerusarpoq. Taamaakkami imminut unamminerugami qaffakkiartuaarnermi aamma pissangalluni ila one footerluni. Sulluniluunniit sapinngisaat sungiusarnerminngaanniit qaangiinnarnerusarami. Taava teknikkinik ilisimasaqaraanni unammisaagaluarpat allaagaluarpat aggissoq ikioriartorlugu. Imaasigut immaqa pitsaaneruvoq. Eqqissillutit, ikioqatigiillutit. Imatut soorunami unammineruvoq medaljinnanniulluni, kisianni aamma annerpaartaavoq imminut unammineq. Tassani imminut aamma ataqatigiinnertik annertunerulertipparput. Ullumikkut Arctic Sport Qaqortoq ilaasortat 20-t missaanniipput. 16-inik ukiulik Saqqa Mikaelsen ukiut marluk matuma siorna timersuummut tassunga ilaasortanngorpoq. Taamani aallarteqqaarama unammernialaaqaaq aamma. Tikiniagassakkut aamma ungasittaqaat. Tassa ilaatigut tikittalereerpakka aamma ilai. Twofold nalunarnerpaavoq. One foodilu Alaskanilu taakku nalunannginnerpaapput. Sooruna? Aallarteqqaarama one food Alaskanilu nuanneruleqqaarakku taama. Nuanneqaarami tassa maannakkut. Iluatsippa, Anda? Iluatsippa? 13-inik ukiulik Noah Lyberth Kielsen ukioq ataaseq matuma siorna Arctic Sporterneq aallutilerpaa. Siullermik tappikkunngooq uuma aatsaat tassa pissanganaq. Qama siullerpaaq unammigatta Pakassummiisoraara. Ajugaali. Eqqumiitsukkuluuvoq aatsaat misilikkakku. Taava oqarama one foot eqqarsarlunga. Ha? Taava misilikkakku siullermik nalunartukuluuvoq. Kisianni suli artornalaarsinnaavoq. Nuanneqaaq kammagiaqattut ilagiillutik. Pineq tamaavisa mangaarngat. Yay! Naaggerpoq. Nuanneqaaq isigiinnarlugit nalunarpasillutik kisianni aamma sivitseriartornerani sungiukkiartuaarnerani nuannertorujussuuvoq. Friskinngornarluni qanittuunerpoq qaseqqalluni ammukaraanni qasiversimalluni angerlarluni iluarusuttaqaaq. Takorloornikuunngikkaluarparput timersortalernissarput. Siornatigut soqutigisarinnginnatsigu. Taava kisianni tassa oqarnikooriarmat. Qasseriarluta immaqa aappassaa ammukarusulluni ilanngukkusulluni GM-erteqareernerata kingorna isiginnaakkaminnik tiguartisimalluni. Peqatigiiffik sunaluunniit aallutissagaanni siulersuisoqarneq pingaarutilinnut ilaavoq. Arctic Sports Qaqortoq Emilia Abelsen siulittaasuuvoq. Ukioq kingullerlu nuna tamakkerlugu pissartanngorniunneq Qaqortumi ingerlanneqarmat siulittaasutut sulilluarnera isiginiarneqarpoq. Tamanna Kommune Kujalliup innuttaasunut juullerpalaartitsinerani peqatigiiffilerillammattut Emilia toqqarneqarneranut patsisaatinneqarpoq. Atagu juulleriartortoq Qaqortup timersortarfiani nersornaasiinermit takusaqalaariarta. Siullermik peqatigiiffilerisutut nersorniagaq imatut oqaasertalerneqarsimavoq. Tapersersuisutut aallartippoq meeqqaminut ikiuulluni. Tapersersuinermini meeqqani timersoqatigisarpai. Naggataatigut siulersuisuni siulittaasunngorluni. Peqatigiiffik siulersuisuunermini ilaasortamigut annertusiartuinnartillugu inerisartuarsimavaa. Allaat ukioq manna timersuut ingerlatartik Qaqortumi unammersuarnissamut ingerlatsinissamut piviusunngortitsitillugu. Ilisarnaatigaa tunniutiinnarneq ajornini aammalu tunniusimasuunini. Siunnersuuteqallaqqissuuvoq anguniagaqallaqqissuullunilu. GM 2000 kusanarluinnartumik aaqqissuussaq naammassivaa maani illoqarfitsinni unammianit tikeraanit iluarusuutigineqarluartumik. Maangalu ukioq manna maani Qaqortumi peqatigiiffilerillammattut toqqarneqartoq majuaqqussavara, tassaavorlu Emilia Abelsen, inuit timersuutaanik ingerlatsisartoq. Tupaallannermut tassa atiga taaneqarnikinni ajaleqqagaluarpunga. Kisianni tassa paasivara. Aamma paasivara tamakkuninnga ingerlatsiniassagaanni pimooruttariaqartoq. Emilialli nersornaaserneqarnissi ilimagisimanngikkaluarpaa. Ilimasinngilanga, ilimasinnikuunngilanga. Timersortarfimmi juullerpalaartoqarnerani orniguttarpunga, taava kisianni meeqqakka isaagamik taamani. Taavalu meeqqakka aamma imatut angajulliit tamakku akornanniippallaartiginnatik imaattorami: Qaa, anaana timersortarfilialerpugut. Aa, ja, tasamungarpugut. Sumi isumaqarunnanga taava borgmesterigallartoq taamani oqalugiarmat oqaasii ilisarnarpoq, kisianni imminut takorluunngilanga taamatut pineqassallunga. Eqqarsaateqaavinngilanga atinik taaneqartussamik. Taamaallaat tassa oqaluttuarnera ilisarivara suminngaanneernersoq. Kisianni naatsorsuutiginngilara qinerneqarnissanut. Tassa ilaqutariillusi anaanat qatanngutitit Arctic Sport ingerlapparsi. Anaanaqarluni taama tunniussisimatigisumik qanoq ippa? Qanoq nassuiassavat. Tupigisarpara soorlu nukissaq suminngaanniit pisaraa. Uanga massakkut soorlu sinnakilaaginnarlunga makitaniarsaralunga. Anaanai suli tassa ujartuisimalluni, nutaanik peqarsimalluni, uku tutsaqarfigisimallugit, saniatigut timersorniarluni, sanneqqaniarluni. Eqqumiitsoqartoq taama pisinnaasaqartigisumik anaanaqarluni. Saniatigut assassorluni. Massakkut 51, qaammat tulliani 52 iliuuseq. Qaqugu unikkumaarpit? Uninnissinni massakkut takorluuinngilanga. Taamani GM-eriaqqaaratta qiaatigalunga paninnut oqarpunga tassa uanga ilaaqqissanngilanga. Aamma aatsaat tamakkuninnga misiligama immaqa meeqqanik stressertoq ulapinaartitsoorlunga taamani imaattoralu uanga ilaaqqissanngilanga tassa. Kisianni massakkut imaluunniit oqarsinnaanngilanga takorluuillunga uninnissannik. Naluara qaqugu unikkumaassanerlugu. Puuti Mikaelsen siornatigut aamma taekwondomik unammisartuuvoq. Ukiullu pingasut matuma siorna seeqquamigut akornuserpoq. Tamannalu pillugu annerusumik unammersuarnermi peqataasarnikuuvoq. Tamaasaarsinnaasut tamaasa. Sungiusaasutulli maanna annerusumik ingerlatsivoq. Imatut unammisinnaajunnaarnikuuvunga kisianni teknikkigittukuluugama sukangalaartumik sungiusagaanikuugakku kukkussuterput tamarmi naqqiffaarittarlugit. Taava teknikkigittukuluullunga perernikuugama, atasama, unammisalernikuugama. Imatut nukersorpallaanngikkaluarlunga ingammik takutitsinerni nassuiaasinerni teknikki taakku ingerlatsorujoortarnissaa ernumaginngilara. Kisianni apeqqutaasooq soorlu atuariartissamaarneq qanoq ingerlassamaarnersoq. Kisianni aamma imaanngilaq uniivillunga unissassinga, kisianni siunissaq eqqarsaatigalugu saperpara, artorpara qimannissaa. Qanoq kinaassutsinik ilanngunnikuuvoq. Uani allu.